No tere taas, sõbrad! Lugu siis järgmine, et tulin lastega laagrist, olin 5 päeva olime laagris ja bussi peal siis kirjutasin Jimmile, et kuule, lähme kalale ka või? Jimmi muidugi kohe, et no lähme siis. Ja nii oligi, et jälle kõvasti autoga sõitmist, aga kohal me oleme ja siis mis on ikka, üritame täna jälle midagi ilusat kätte saada, kui viimasel ajal see ei ole väga hästi õnnestunud. No Jimmi, võta nüüd niimoodi kohe kala, et ma teen introt, ei tee. Nii, ühesõnaga, aga kui muidu oli 20 graadi sooja kogu siia tuleku aeg, siis nüüd on jälle mega pavad. Päike väljas ja no ma ei tea, päikse käes, no 25 graadi võibolla. Okei, võibolla nii palju ei ole, aga ikkagi väga palab. Aga olgu, me hakkame püüdma ja vaatame siis, kas meil täna midagi õnnestub. Aga jah, vets, ma ei tea isegi, kuidas ma jõudsin, et 5 päeva siin lastega korbeli laagris laagerdanud ja kohe otse maid kalale. Aga okei, hakkame püüdma. Esimene kala, aga tundub, et mõõdukas. Ei ole mõõdukas. Väike mõõdukas on. Tundub, et on väike mõõdukas. Ma arvan, täpselt mõõdus. Stiina! Tuli ära ikka või? Ma vaatasin, et läks vaatasin, et... Jah, tuli, ta ujus sinu poole. Tõmba välja. See võib olla vabalt väike mõõdukas. Kohe? Juh, ei tiida. Tostad, ma pean niimoodi, oba. No isegi jah. Oba, tibad oba. Ma vaatsin, et ei jah, ta võib olla väike mõõdukas, jah. Hästi õrnalt on kinni kusjuures. Väljad poolt, ühe konksuga. Siis saab poole, jah. Jõp, no nii. Ei tea ka. No jah, ei selles suhtes, ta ei ole mingi kotikala. Ta võib olla küll, ta võib küll olla napilt mõõdus. Ei ole mõõdukas. Ei ole nii. 34-35. Nii. Ma lasen ta tagasi. Nii, läheb tagasi siin. Keeruline on siin filmida, ütleme nii. Aga... No, kena jah. Nii, jaa. Jaa, läheb vaikselt. Sent alla mõõdu või? Duh. Sent alla mõõdu kuskil, jah. Nii. Harjus. Harjus. No näed, näita, täitsa, kena, harjus, näita kaamerasse, teeme selle ka vaata. Opsti, ilus, täitsa ilus harjus, siuke 20. Kas teeme tuubli või? Aga täitsa ootamatu kus juures. Ma ei ütleks, et nii ootamatu. Ma nagu nägin suht kiirelt ära, et kuidagi... Ma ei saanud aru, kus ma alguses vaatasin, et hele on, et kas on haug. Salvasti on otsas, kolm konks on suus kõik. Nii, läks. Kuule, aga... Oho! Ai, no ei jää otsa! See oli päris suur, see võis olla küll juba seal sama suur nagu see, mis mul oli. Ei jää otsa! Mul ei jää otsa, ma ei tea. Ma ei tea, mis kõedi õnn mul on. Aga vaata, kust nüüd järjest. Ma ei saa aru, mis õnn mul on, et ei jää otsa. Vaata, mis siin on. Siin on kivisid palju, vaata. Väga huvitav. Kurja, nii kahju. See oli täitsa nagu ka korralikum juba. Oli juba, jah. See oli juba liha liidada. Jah. Kus võinud ka harjus olla ja ma oleks selle kätte võinud saada, vaata. Siis oleks nagu tuubel harjus. Harjuse tuubel. Video pealkirjaks. Saame metsikult harjust. Igavise harjus. Oi! Ja ilus kala oli. No, siuke 30. 30 kala, jah. Ja otsa.
ja see on lisa. Pöörlev ikkagi toimib peits ikka. Ei jäänud otsa, Jimil. Ups. Ei keri, mul ei pöörle. See on jälle sõike igakas, sõike voolu. Vaata, siit tuleb. Kahen kilon siiga. Võtta vaikselt teha vee peale. Nii. Oppa! Jumalauda! Kahen kilon siiga! Ja täiesti lambi kohast. Väga kõva, kuule. Väga lambi koha. Väga kõva, väga kõva, väga ilus kala. On väga ilus kala, tõesti. See on sulle kala. See on paini kala, see on hoi jumme. 40 pluss ja see on kindlasti väga plus. Paks. Väga turske. Nii, selline ilus kala. 41-42 sentimeetrit pikkust. Ei, täpselt ei saanudki mõõtet. Aga üksinda on raske mõõta, et Jimmy tahab seal püüdena. Jimmy! Jah, 41 sentimeetrit, väga ilusest toonuses. Väga, väga ilusest toonuses kala ja ma tõesti ei mäletagi, millal ma viimati nii-öelda Eestis siis, sest noh, vahepeal sai ju Rootsis käia. Millal ma Eestis üldse üle 40 sentimeetrise jõeka sain. Jimmy tuleb korra siia, teeme pildid ja... Tulen sinna või? No olgu, ma tulen siis. Pean nagu need... Näpud ära peitma, Arlen ju on pahane alati. Teed video ka või? Ma ei tea, mingi pano port, oli. Ei, pane portrai, seal on portree. Ongi. Ja pane tavalise sellega ka. Noh, need sai küll vist päris palju. Ja. No nii. Kohe. No, Jimmy. Puh. Tehtud. Aug. Ei ole aug. Ära. Ei ole aug. Jõekas. Jah, ilus jõekas. Vastu. 30. Jah. Siis teeme tuubli või? Nii, Jimmil on. Jälle väljaspool sissepoole. Ei olnud habana tundis. Siin on nagu palju seda. Korraks väike ärevus jälle. See on ju see, miks me kalal käime, et sa tahad. Absoluutselt. Tunda seda. Oi jumme. Siin on. Võtab. Ja ei tule seda tuublit, et saaks koos kalu vabastada. Ei ole. Väike, ja. Väike forka. Väike forelli poiss. Näe, ja siis on kiireses voolus. Nii. Kurra. Ma saame tagasi. Võtan ka siis. No. Ikka sügavust on ka ikka maa ja ilma. See on täiega vaja sügav. Ma tõesti ei mäleta üldse kunagi, et see lihtne sügav oleks. Kas see vesi tõuseb praegu lihtsalt päeval kogu aru? Jah. Korralik sügavus, jah? Mul käis järel seal. Panin. Oho! Aike küünaldaja. No, kuule aga nüüd tuleb tuubel küll. No. Kalu on nii, et on. Järjekordne väike kala otsas.
saime niimoodi ära vabastada, et ei pidanud kala käega puutuma. Aga nüüd on ikka hakanud kõvasti seda väikest kalaga viskama, aga kus on väikseid kalu, seal on ka suuri. Nuudas ei tule. Näed täpselt üle selle lehe ja vajub sinna maha. Jaa. Ops. Kohe otsas. Koheselt otsas. Korralik tundub, jah? Kohe. Täitsa lõpus. Võitleb. Ilus suur kala. Opa. Väga kena. Väga kena kala. Ja mul reaalselt. Noh, see läheb tagasi. Ei. See läheb mulle kotti. Tahad ise saada? Ma tahan ühte kala, tahan koju võtta küll. Ma ei tea, kui suur see on. Ka. See on sukka 40 umbes. Nii, aga hoia korre. Tõen, kas ma saan ära. Jälle ka kuskilt. Juh, ei tea, mis ta siin teinud on. Aha. Aha. Täitsa paksukesed on nad siin. On korralikna. Nii. Oi, väga kena. Väga ilus. Väga kala. Kena kala, jah. Jälle paks korralik. Mega heas toonuses, jah. Mega heas toonuses. No aga mõõda ära, jah. Või nagu, noh, ma ei tea, me võime koos mõõta. Aga ma ei tea, kas mul käis ka kaamera või? Ma ei tea, ei käinud või? Kus sa siukest asja peale ei jäta? Äkki mul käis isegi nagu kõik see? Või ma panin käima? Sa panid mulle kala, panid selle peale või enda kotti? Enda kotti läks. Saad sa aru, nagu langemise pealt võttis langemise pealt. Nagu viskasin, jah. Ja ma reaalselt ei jõudnud kerimagi hakata. Vägev, tänane teine mõõdukas mul. Nii, ühesõnaga. Praegu siis õnnestus mul saada teine mõõdukala ja täpselt 40 senti. Vägev, ütleme niimoodi. Opa, hea vise. No siit võiks tulla veel ju. No ikka naljat ühest kohast võtad, ei saa niimoodi. No. Ühesõnaga. Ja Jimmile tuleb täna tütar külla, nii et Jimmi tahab tütrele kala teha. Nii et why not? Kaks kala on siis täna kotis. Ja varsti hakkame tegelikult püüki ära ka lõpetama, et väga palju enam jäänud ei ole, aga väga ilusid tunnik kohad on. Tunnik umbes veel, jah. Uss. Veetase jões mega hea ja kõik on nagu ülitimm, et vägev. Täna on päris äge püügipäev ikkagi lõppkokkuvõttes olnud, et algus esimene tund oli täiesti kohutav. Ja esimese tunniga ei toimunud praktiliselt mitte midagi. Mina sain kusjuures, ma olen täna kaks väikest haugi ka saanud. Aga jah, muidu on algas nagu suht ikka niimoodi, et okei, et nullitame jälle siis täna. Ühtegi kontakti. Mitte ühtegi kontakti, jah, välja arvatud tõesti see üks väike haug. Teine haug tuli natuke hiljem. Aga okei, püüame edasi. Meil on jõekas. Järjekordne jõekas. Teeme käe märjaks, sest siin ta on selle kolmiku omale nagu... Kas see vaskne värv on nii määral? Ma ei kujuta ette. Ma ei kujuta, et mul on avati see hõbetöötan. Nii, ta pittis omale kurkaga. Ops, saime lihtsalt. Siuke ilus, aga väike. Nii näe uju. Ja tuli vasakult poolt äärest, vaata. Jõgi on alati olnud hästi maral, aga see on kõrata nii sügav. Juh, Heidi, mul on ka siin tõesti sügavne. Aga nad jumalast hästi varjavad ennast seal kuskil reaalselt nende igasuguste heinte all. Siin on selline tunne, et nagu ei tohigi kaamerat kinni panna. Nii, filmil ka jälle väike kala. Aga turbo kalad on need. See on nagu õhkeer. Vaatame, äkki nüüd saan mina ka tuubli. Niimoodi hüppavad veest välja ja teevad mullu. Kuule, aga nagu tuublit ikka senimaani ei ole veel. No. Mis nagu jama see on?
Slimil jälle. Vähe suurem kala. Vähekene. Väga kenad värvid on. Oota, väga kenad värvid. No kas äkki õnnestub meil ikkagi tuubel ka teha või? Oi kui avise. Siit ju võiks tulla. Äkki kiirem vool. Kõik klapib. No nii, läks sama teed. Sama teed, jah. Hops. Ilusad kalad. Aga polnud vaata ammu. Enam olnud. Ühtegi kala võttu, nii et nüüd on jälle. Täitsa ootamatus kohast, jah. Aga noh, nad ongi. Võidavad ennast siin nende vahel. Nii. Tuleb kala ka või? Kas ei pane kinni või? Ops. Nii hea vise või? Oho! Oho! Ai! Hea oli, kui peale tuubale. Tead, aga see oli päris kena kala, ütlen ausalt. Ja ma panin väga hea viske jälle. Ja jälle, ma ei jõudnud kerima hakata. Kena kala, jah. 30, jah. Oi, kui ilus kala. Ma käe märjaks. Täitsa lõpku ilusat värvid. Täiesti ebareaalne. Nagu väga ilusate värvid. Nii. Ops, läks. Super. Täna on ikka väga püügipäeval olnud, ütleme ausalt. Näe. Ütleme ausalt. Vahetasin siis vahepeal ära wobleril. Korralik haugipulk. Korralik haugipulk. Vahetasin, jah. Wobleri peale ära. Mõtlesin, et prooviks wobleriga ka. Aga alles läks tegelikult vist ilus forel ka otsast. No nii, Jimmy. No nii, Elio. Tõsi asi on see, et ma olen siin teist püük järjest, kui ma sinuga olen käinud, olen sulle pähe teinud, mis värk on. See on juba joodiku jutt. Ühesõnaga, tegelikult oli täna väga äge püügipäev, ei kahetse üldse, et sai tuldud, et otse Orissaarest laagrist sai tuldud ja siis kohe uuesti auto peale ja Jimmy oli ka kohe nõus kalale tulema. Ja Jimmy valis lõigu välja, et Erjo kala saaks. Just. Ja lahendus kõik oli ka ideaalne, väga lihtne täna tegelikult. Ja täpselt. Ja mina lähen kohe homme laagrisse, et hakkab laager peale endale, et suur laagerdamine ja kalapüük muud ei olegi siin suvemine. Treenerite elu vaata. Jah. Aga ühesõnaga, jah, ei, väga äge püügipäev oli, väga palju tegelikult tuli kala, kontakt oli kõvasti. Harjuse saime kätte. Ja Jimmy sai harjuse. No suurt kala ei saanud kahjuks täna. Ja minul siis 42, 41 ja 40 sentimeetrine siis jõekas. Mõlemad tulid seekord siis koju, üks läheb siis Jimmyle, see väiksem 40. Et Jimmy saab omale tütrele teha ühe ilusa kala teha lapsele. Mõnusa õhtusöögi. Ja ma sain tegelikult ühe kala, sain, mis oli enam-vähem viisakas, aga jäi ikkagi mõõdust, ei sent paar puudu, siuke 34-35 kala. Jah. Et ei, Jimmy. Vahva päev, väga vahva päev, väga palju kontakt actionit palju, et see ongi põhiline, et midagi toimuks, et muidu kui kaevu loobid 4 tundi seda lante, siis läheb päris igavaks. Mis me püüdsime siis? Mitu tundi? Kell on 8 neli praegu. 4 tundi enam-vähem. 4 tundi püüki umbes. Ja kahlat on ikka mõnus, ei kujutaks ette, kui peaks kallastel päeval kaldal me vendima. Algul püüdsime kaldal mingi pooltunnikest või niimoodi, see oli ikka ränk kohtav. Nüüd oli, lõpp oli väga mõnus. Ja. Nii et täna niimoodi, mina ka lähen emale külla, ma pole ema juures ammu käinud, lähme teeme kala ära. Nii et, aga kui sulle see video meeldis, pane like, pane subscribe ja kõik jutud, näeme järgmises videos. Tšau! Tšau!